Assalamualaikum dan apa khabar semua, saya harap semua sihat. Video kali ini kalau anda perasan sedikit berbeza berbanding video-video sebelum ini kerana video ini khas saya buat video kali ini adalah untuk saya mengumumkan this very big project, mega project yang saya akhirnya saya ada keyakinan untuk saya menggunakan platform channel Dr. Nazri Bajuri ini untuk saya jadikan satu medium untuk saya berkongsi dengan anda semua pengalaman saya ketika belajar PhD di Oxford University, United Kingdom. Sebenarnya saya agak berat hati untuk saya cerita all the things that I've gone through masa saya dekat sana, but because of tiga sebab. Kalau maaf saya refer saya punya saya punya laptop sebab video kali ini agak orang kata saya kena detailkan sikit sebab saya akan cerita tentang apakah season-season yang akan ada dalam siri ini dan apakah siri-siri yang berkenaan dengan season tersebut lah. So, ada beberapa sebab kenapa saya mulakan mega siri ini. Kerana yang pertama adalah saya rasa I shouldn't wait any longer. Saya tak sepatutnya tunggu lebih panjang kerana sekarang saya baru saja masuk usia yang baru, alhamdulillah, syukurillah. Allah masih panjangkan lagi usia saya. Usia 35 tahun dah sekarang, 35, dan kalau kita darab 2 dah berapa? 35, 70. So ini somewhat dah pertengahan usia saya di atas muka bumi ini, dan saya pun tak tahu sampai bila lagi saya akan hidup. Dan because of that, saya rasa I shouldn't wait any longer untuk saya berkongsi dan menyampaikan amanah. Sebenarnya pengalaman saya di Oxford itu saya anggap sebagai satu amanah yang sangat besar untuk saya berkongsi dengan anda semua. Yang kedua, sebenarnya apa yang akan berlaku dalam setiap konten-konten dalam kita punya series dan episod-episod ini, saya telah tulis dia punya buku dia punya skrip semua dah siap. Sempat saya hantar ke publisher dan ada publisher sudah setuju dan hantar balik dekat saya untuk saya buat review dan correction, tapi sampai sekarang tak sempat saya nak hantar correction. Since sekarang ni saya pun dah pandai macam mana saya nak buat editing ataupun produce my own video out of that pengalaman ataupun skrip-skrip yang saya dah tulis because of that buku. Saya rasa macam okey lah Nazri, kita jangan tunggu any longer, kita publish terus dalam kita punya channel. InsyaAllah lagi cepat kita dapatkan orang kata sampaikan manfaat kepada para penonton dan subscribers channel inilah. So itu sebab yang kedua. Dan yang ketiga adalah, kalau anda perasan, sebelum ini saya pun ada create beberapa video berkenaan dengan Oxford dan alhamdulillah since then ramailah subscribers ataupun even rakan-rakan saya yang tanya macam-macam soalan berkenaan dengan Oxford, dan saya rasa macam okey lah untuk kita betul-betul faham dan menjiwai perjalanan insan yang bernama Nazri ini ketika itu ataupun sebelum, ketika dan selepas perjalanan itu, untuk saya rasa akan memberikan impact yang lagi besar. Instead of saya ambil tips-tips, dan buat video, saya rasa baik saya buat dalam bentuk perjalanan, kronologi, dan insyaAllah setiap tips yang saya akan kongsi dengan anda semua itu akan lebih ada jiwa relatable, dia punya kronologi tu cantik lah. Dan ini pun berdasarkan buku yang saya baca, The Sudden Genius itulah, yang kalau kita nak belajar something, kita kena faham kronologi itu, dan insyaAllah pemahaman kita itu bukan sahaja di sini, tapi sampai di sini juga. So itu adalah sebab yang ketiga. Dan saya bacakan sedikit lah, ada ramai juga kita punya subscribers, penonton-penonton video-video sebelum ini. Saya akan ambil yang pertama, saya punya bekas pelajar Hatta. This video, this mega series is basically one of the major reasons is because of you. Hatta, dia ada tulis dekat dia ada DM saya dekat IG. Dia kata, honestly, saya berasal dari keluarga miskin. Waktu saya muda, saya tak pasti cara ataupun way untuk saya sambung belajar, and what the best way untuk saya sambung dalam bidang yang saya boleh pergi. Mungkin doktor boleh buat video terangkan bagaimana doktor sambung belajar hingga ke Oxford, sebab doktor boleh jadi inspirasi bahawa ada kaedah yang boleh diambil untuk budak-budak ni sampai ke Oxford. Dan tak perlu lalu international school. Sebenarnya dekat Oxford tu ramai juga yang daripada international school, anak orang kaya jugalah. Tapi for the record, saya bukan daripada golongan itu. So, apa yang Hatta minta ini sangat-sangat relatable, dan insyaAllah saya akan memberikan sedikit perkongsian insyaAllah untuk golongan-golongan yang bukan kaya ini untuk sampai ke Oxford University lah. Dan ramai jugalah, kalau anda perasan dekat sini, saya pun ada letak thanks for sharing doctor, hoping that ada yang minta saya cerita tentang perjalanan ketika SPM, degree saya macam mana, personal statement dan sebagainya.
kriteria nak masuk Oxford dan sebagainya, saya pun akan masukkan dalam kita punya series dan episod ni. Kejap lagi saya akan cerita the details. Dan ini pun ada juga yang tanya kalau boleh saya tulis buku, dan sebenarnya alhamdulillah buku saya dah ada, tapi saya start dengan video series macam ni dulu. Okey, ramai yang minta saya buat share berkenaan dengan Oxford juga. Dan untuk pengetahuan semua ya, saya punya jadual untuk saya publish dalam channel YouTube saya ini. Saya publish 3 video dalam 3 video dalam masa seminggu lah. So hari Isnin, Rabu dan hari Jumaat. So untuk siri Oxford Kesarjanaanmu Ku Rindu ini, saya akan publish setiap minggu satu episod. Dan pada hari Isnin dan pada hari Jumaat itu adalah video-video lain lah berkenaan dengan self-enrichment, berkenaan dengan productivity dan sebagainya. Hanya hari Rabu sahaja saya khususkan untuk saya publish episod-episod yang berkenaan dengan siri yang ini ya. Okey? Kenapa hari Rabu? Sebab hari Rabu biasanya kita nak relax sikit kan. Rabu adalah pertengahan minggu, biasanya kita nak relax sikit. So insyaAllah kita boleh relax dengan menonton video-video tersebut lah. Okay, baik. Untuk this very series, secara total ada 9 seasons panjang. InsyaAllah I'll do my best. Oh, by the way, since saya pun producer, saya pun script writer dan sebagainya, nanti jangan lupa untuk ada komen di bawah juga any ideas ataupun soalan yang anda ada dalam minda anda berkenaan dengan Oxford, PhD, bagaimana belajar di luar negara dan sebagainya. Dan insyaAllah saya masih ada ruang dan peluang lagi untuk saya revise balik saya punya series dan episod yang telah saya plan lah. So kita sama-sama kita create the content of this series insyaAllah. Mana tahu kan at one point jadi movie ke jadi buku tu insyaAllah saya akan publish juga. But in the meantime, saya pun appreciate kalau anda semua dapat bagi feedback, komen di bawah anda punya ideas ataupun any questions yang anda ada lah. Okay, so untuk season yang pertama ini saya namakan dia sebagai Orang Biasa-Biasa, Cita-Cita Luar Biasa. Okay, untuk season yang pertama ini saya dah plan ada sampai insyaAllah ada sampai 7 episod. So untuk season yang pertama, episod yang pertama saya akan ceritakan tentang tajuk dia Anak Orang Biasa-Biasa. Ketika inilah saya akan cerita dengan anda semua dalam video, dalam episod tersebut, bagaimana kami 8 adik-beradik. Maaf saya tengah tengok saya tengah tengok skrip dekat depan saya ni dan ada gambar-gambar juga. Dan gambar-gambar ni banyak menyimbau kembali kenangan kami ketika satu keluarga. Kami bukan daripada keluarga yang senang, but alhamdulillah lah dengan rezeki yang Allah bagi, dan dengan terutamanya sekali mak abah sangat memberikan orang kata satu power, satu energi yang sangat besar kepada keluarga kami. So itu episod yang pertama ya, Anak Orang Biasa-Biasa. Nanti saya akan ceritakan details. Dan episod yang kedua cerita tentang zaman sekolah lah. Zaman sekolah, adakah saya ni memang jenis yang daripada dulu dah asyik dapat straight A's ke ataupun tidak, saya akan letak dalam video tersebut. Okey, dan seterusnya zaman saya sekolah menengah dan di universiti untuk degree ijazah pertama saya, di mana dan result saya bagaimana dan sebagainya. Dan apa yang berlaku sebenarnya sebelum saya sampai ke Oxford, banyak sangat dugaan dan cabaran, tapi ada pattern sebenarnya yang saya yakin boleh jadi orang kata rujukan kepada anda semua yang menonton lah. Dan saya juga akan cerita sikit beberapa tips kecemerlangan lah. Alhamdulillah, kebanyakan perjalanan pengajian saya ketika zaman sekolah, zaman universiti, alhamdulillah lah banyak juga Allah bagi izin saya untuk kecapi dan rasai rasa kemanisan kejayaan itu. Saya akan kongsi juga. Dan bagaimana perjalanan saya nak ke luar negara, banyak kali tergendala, banyak kali atas beberapa sebab yang luar daripada saya punya kawalan. Dan banyak kali saya give up juga, almost give up sebenarnya. Dan saya juga sebenarnya hampir-hampir dapat PhD pada umur 25 tahun. Tapi saya ended up dapat PhD pada umur 30 tahun. Apa yang berlaku saya akan jelaskan dalam season yang inilah, season yang pertama ini. Sepatutnya saya pergi ke Aberdeen University, Scotland. Tapi atas this very one reason, saya tak dapat pergi. Dan perjalanan master saya, despite saya dapat major correction 6 bulan pembetulan, saya masih mampu ke Oxford University. Saya akan cerita dia punya details dalam episod yang ketujuh. Dan episod season yang pertama ini saya akan tutup dengan beberapa pengajaran yang kita boleh ambil
pengajaran ketika itu dan saya akan reflect dengan apa yang berlaku sekarang inilah. Okey, baik, itu season yang pertama ya, itu musim yang pertama. Okey, baik, untuk musim yang kedua pula saya namakan dia sebagai sekali lagi tajuk mungkin berubah. As of now ini adalah tajuk yang saya dapat, yang saya come up with. Tajuk season yang kedua, musim kedua, misi memburu PhD bermula. Okey, ini panjang sedikit dia punya episod, ada beberapa lah, banyak juga, dan saya akan berkongsi tentang all the steps yang saya ambil untuk saya dapatkan PhD offer saya, daripada fundamental question, macam mana saya dapatkan topik, macam mana saya dapatkan university, macam mana saya gone through beberapa interviews. Okey, untuk interview, alhamdulillah masa ini saya diberi kesempatan untuk interview banyak universities, dan antaranya adalah Imperial College London. Saya akan cerita sedikit tentang apa pengalaman yang saya dapat ketika Imperial College London punya interview. Alhamdulillah saya dapat offer. Oxford University of course, dan Oxford tu bukan direct saya dapat offer daripada Oxford University. Jalan dia bukan lurus, jalan dia bengkang-bengkok. Saya akan cerita dalam one of the episode, tak silap saya dalam episod yang ke-3. Lepas tu episod seterusnya saya akan cerita tentang saya punya interview dengan Cambridge University, dan ini adalah one-to-one punya interview ketika di NUS Singapore. Sangat menarik. Nanti saya akan cerita dalam siri yang kedua, dalam season yang kedua, episod yang keempat insyaAllah. Dan bagaimana saya ketika itu juga, saya pun sudah employed, bagaimana proses untuk saya yang dah employed, saya dapatkan beasiswa dan sebagainya. Saya dapat 2 beasiswa masa tu. Beasiswa yang pertama daripada saya punya employer, tapi saya apply juga beasiswa yang kedua. Kenapa? Saya akan jelaskan dalam episod yang ke-6. Dan beasiswa yang kedua adalah antara beasiswa yang paling berprestige di Malaysia, iaitu beasiswa yang di Pertuan Agong. Saya apply dan alhamdulillah pengajian saya ketika di Oxford ditaja oleh beasiswa yang di Pertuan Agong. Terima kasih banyak. Dan ada juga episod-episod saya cerita tentang persediaan cuti belajar, visa, proses dan sebagainya lah. So itu adalah untuk season yang kedua. Okey, season yang ketiga pula, tajuk yang saya bagi sekarang ini adalah Oxford Aku Datang. Okey, ini pun ada lebih kurang 7 ke 10 episod. Nanti kat bawah bahagian komen saya akan senaraikan semualah episod-episod yang ada ya. Okey, episod yang pertama, harinya telah tiba ketika saya di airport dan sebagainya. Dan perjalanan daripada airport ke London ke Oxford, siapa saya jumpa, mudah ke tidak perjalanan saya, apa yang perlu saya persediakan dan sebagainya, insyaAllah akan dapat jadi guideline kepada anda semua yang nak ke overseas. Alright, dan what kind of hostel, saya ada culture shock masa saya sampai di Oxford. Saya akan ceritakan juga dalam episod yang keempat. Dan sesi orientasi di Oxford, dan satu lagi yang very unique dekat Oxford ni, orang panggil dia matriculation. Kami pelajar baru di sana perlu pakai satu jubah yang tidak lengkap, nama dia Safaj. Tradisi yang sudah beratus tahun diamalkan di Oxford University lah, dan Cambridge juga sebenarnya. So Oxbridge kami ada very unique tradition, dan saya akan kongsi juga dalam one of the episodes ya, untuk season yang ketiga. Menarik bila saya tengok gambar ni, terkenang lah zaman itu, dan ada sebenarnya kenapa jubah seperti itu menjadi motivasi saya untuk saya habiskan pengajian saya. Saya akan ceritakan dalam episod yang kelima ini, episod yang kelima. Dan dalam season yang ke-ini juga saya akan cerita tentang sebenarnya saya kena balik Malaysia setelah 6 minggu sahaja berada di Oxford. Kenapa? Saya akan ceritakan dalam episod yang ke-7. Kalau anda perasan perjalanan PhD saya di sana, dia macam ni, tunggang terbalik, tak ada yang linear, memang tak ada. So dia perjalanan sebegitu, emosi dan sebagainya lah. So insyaAllah this mega series will be beneficial untuk kita semua lah. Okay, untuk season yang keempat, saya namakan dia sebagai tahun pertama, wajarkah ku teruskan. Okay, daripada tajuk pun kita boleh dapat agak kan, tahun pertama saya, kalau siapa pernah tengok video-video sebelum ini, sangat-sangat mencabar. Dia punya tak apalah, nanti saya cerita dia punya details. Tapi antara highlights untuk season yang keempat ini, antara highlight dia adalah saya tukar program. Saya terpaksa tukar program. Asalnya saya dalam CDT, Center for Doctoral Training, tapi because of this one reason, saya terpaksa tukar program. Dan bayangkan, untuk tukar program, risiko yang saya terpaksa ambil ketika itu adalah
Kalau saya gagal because of that very thing, saya terpaksa balik ke Malaysia. Saya terpaksa balik ke Malaysia dan saya gagal lah. Sekiranya saya gagal, kalau saya gagal, saya kena bayar balik beasiswa. Beasiswa sangat besar ya. So itu mencabar sangat, saya akan cerita. Dan macam mana budaya kerja di Oxford juga saya akan cerita dalam episod yang keempat, season yang keempat, episod keempat. Selepas itu, persediaan first year assessment, saya akan cerita juga persediaan saya. Ini antara mini Viva tahun pertama yang persediaan saya memang saya over prepared sebenarnya. Up to a point saya ada jatuh sakit juga beberapa kali sebenarnya. Saya akan ceritakan juga macam mana saya sakit dan bagaimana saya kembali pulih. It's not direct, it's not straightforward. Banyak kali up to a point yang saya diminta sekali lagi oleh pihak universiti dan supervisor saya untuk saya kembali ke Malaysia. Kembali ke Malaysia kerana at one point I've lost so saya dinasihatkan balik ke Malaysia. Dan nanti saya akan cerita lah apa yang berlaku di Malaysia dan bagaimana saya kembali pulih, Alhamdulillah. Dan penghujung season yang keempat ini, musim yang keempat ini, Alhamdulillah diakhiri dengan happy ending. Alhamdulillah, syukurillah. Dan kita masuk ke season yang kelima. Okay, season yang kelima ini ataupun musim yang kelima ini saya namakan dia sebagai Oxford Kesarjanaanmu Dambaan Dunia. Okay, ini satu season yang betul-betul banyak fact and figures yang saya sulami dengan pengalaman saya di sana. Sebagai contoh, sedikit sebanyak tentang bagaimana nak masuk Oxford, latar belakang Oxford ni macam mana struktur dia ni private ke, public university ke, facts and figures, ranking dia, amalan dia, bagaimana dia boleh jadi sangat hebat untuk beratus tahun, hampir 1000 tahun dah sekarang Oxford punya umur dia. Alright, dan orang-orang hebat daripada Oxford, saya namakan episod yang ketujuh, Oxford People and Famous Oxonian, ya, termasuk Malaysian. Dan saya pun sempat jugalah orang kata menggali dengan lebih dalam dengan menggunakan, saya berpandukan buku Sudden Genius tu sebagai saya punya guideline untuk saya study bagaimana orang-orang hebat dalam Oxford itu sendiri jadi hebat sebegitu rupa. Dan saya gunakan buku itu dan satu lagi buku yang bertajuk Thanks Oxford, You Taught Me How to Think. Buku tu sangat-sangat bagus. Dan ada beberapa lagi lah key highlight dalam season yang ini. Dan ada satu workshop yang betul-betul merubah saya punya inferiority complex. Saya alami inferiority complex di sana. Bukan senang, tapi because of this workshop, Alhamdulillah dia membuka mata saya. Dan since then saya punya step by step untuk saya pulih dan betul-betul enjoy perjalanan kesarjanaan saya ketika di sana. Sangat-sangat membantulah, sangat-sangat cantik selepas itu. Sebelum tu memang mencabar, memang tengah terbalik. Dan itu antara highlights lah. Dan untuk season yang ke-6, ini season ke-6 ni relax sikit. Saya akan kongsi sedikit lah, orang kata sedikit sebanyak tentang kecantikan Oxford untuk 4 musim ya. Kat sana adalah negara 4 musim. Ada winter, ada spring, ada summer dan ada autumn juga. Dan setiap season itu ada dia punya cultural events. Dan Alhamdulillah saya banyak ambil gambar ketika itu dan video. So saya akan kongsikan anda semua. It's gonna be a lot of fun punya season. Dan dalam season 6 ini juga saya akan kongsi dengan anda semua beberapa scenes ataupun movie yang menggunakan Oxford itu sendiri sebagai tempat untuk mereka shooting lah. Antaranya cerita Harry Potter. Siapa pernah tengok video sebelum ni, saya ada buat sedikit teaser tentang Harry Potter punya scenes dalam Oxford. Banyak lagi. Lepas tu cerita The Mummy, cerita apa lagi, Transformers, Alice in Wonderland, Golden Compass, dan Spider-Man pun ada juga. Banyak lagi lah saya akan cerita dalam this very season yang ke-6 ya, musim yang ke-6. Dan musim yang ke-7 saya akan cerita tentang perjalanan saya sebagai seorang Muslim di sana lah. Puasa, solat macam mana, beraya kat sana macam mana, raya puasa, raya haji. Ini ada dalam beberapa episod di sini. Raya pertama di sana sangat mencabar, but Alhamdulillah dekat dengan London. So Oxford ke London dia dalam 1 jam macam tu. So saya akan cerita sedikit pengalaman di sana. Dan insyaAllah siapa akan pergi ke UK ke ataupun mana-mana luar negara nanti, kalau ketika anda belajar, insyaAllah pengalaman saya ini dapat jadikan anda punya jadi anda punya guideline ataupun inspirasi untuk anda dapatkan pengalaman untuk beraya di negara orang. Sangat special, sangat unik. So season 7 ya. Dan raya haji macam mana, saya ingat lagi satu momen tu saya terpaksa dah tukar baju raya ni, tapi my friend message ke call? Dia call. Dia kata, Nazri, please come to the class. Gary was looking for you. Gary tu saya punya pensyarah ketika itu. Masa tu saya ingat saya nak cuti, nak posting.
Seraya kan. Tapi tak boleh, pensyarah panggil. So saya naik atas ke bilik saya tukar baju, pergi kelas. Dan pergi kelas tu naik basikal sambil macam Allah saja, Tuhan saja yang tahu perasaan saya ketika itu. Dan komuniti Islam di Oxford dan macam mana komuniti Malaysian di Oxford juga, tak ramai, tak besar, tapi kami rapat, alhamdulillah. Dan season yang ke-8, okey, ini adalah season yang sangat menarik kerana tajuk yang saya beri adalah PhD Membuka Mata Mengenal Dunia. Ini adalah satu season yang saya akan bawa anda semua berjalan merata dunia. Antaranya adalah Graz, Austria. Di situ saya sempat pergi ke Graz, Austria untuk summer school saya berkenaan dengan Biomechanics and Mechanobiology, Computational Modelling. Dan Lund, Sweden 2 bulan. Dan Andalusia, Cordoba, Spain, saya akan bawa anda ke sana juga di episod yang ke-5. Dan ada satu episod yang special yang mana alhamdulillah saya dapat bawa mak abah saya dan kakak saya juga datang ke UK buat pertama kalinya lah. Bayangkan mereka sebelum ini kami duduk di Johor Bahru, zaman dulu kan, duduk di Johor Bahru, nak pergi mana tahu, pergi Tangkak pun saya ingat lagi kereta kami ketika itu nak pergi Tangkak je pun siap rosak lagi, sebab kereta tu bukan kereta yang selesa dan kereta yang bagus lah. Kami bukan daripada keluarga yang mewah, dan daripada that kind of travel daripada Johor Bahru nak ke Tangkak pun sangkut. Dan alhamdulillah saya syukur sangat-sangat dapat bawa mak abah ke United Kingdom akhirnya buat pertama kali. Saya bawa ke UK, saya bawa ke Paris, saya bawa ke banyaklah travel dekat sana. Alhamdulillah wa syukurillah. Dan saya harap dapat bagi inspirasi kepada anda semua juga bahawa ilmu sebenarnya dapat merubah kehidupan satu keluarga itu, insya-Allah, kalau kita betul-betul jaga kesarjanaan dan tanggungjawab kita lah. Okey, dan Las Vegas, Harvard, MIT, New York, Cambridge. Ini adalah tahun 2015, tahun yang banyak saya conference. Saya pergi ke Las Vegas untuk conference. Harvard, MIT, saya sempat on the way balik daripada Las Vegas ke London. Saya sempat singgah Harvard, MIT dekat Boston. Dan New York juga. New York, semua seorang, dan saya akan share dengan anda semua banyak ibrah atau pengajaran yang dapat kita pelajari daripada pengalaman saya di sana. Dan beberapa kali juga saya pergi Cambridge dan saya akan share juga dengan anda semua pengalaman tersebut. Okey, itu untuk season yang ke-8. Dan season yang ke-9 adalah season yang terakhir, ya, musim yang terakhir, yang bertajuk Perjuangan Terakhir, Thesis Writing dan Viva. Tajuk macam still very formal, tapi nanti kita akan revise balik lah. Sama-sama kita revise balik tajuk-tajuk ini, ya. Okey. Dan antara episod yang saya sudah plan, ya, antaranya adalah saya akan introduce dengan anda semua from the very beginning tentang saya punya PhD research, master dan sebagainya. Awal-awal tadi saya kena explain juga, tapi kali ni saya nak complete the story, ya. Dan tajuk dia adalah Aku, Fitness, Mechanobiology dan PhD. Itu episod yang pertama. Dan okey, antara highlight dekat sini, di penghujung nak Viva, nak hantar thesis pun, sebenarnya saya terpaksa kembali ke Malaysia sebab dah sampai hujung tempoh pengajian saya. Ada beberapa sebab kenapa agak terlewat, sebab tadi saya dah cerita saya terpaksa tukar program, dan ada one reason kenapa saya terpaksa tukar program, dan itu efek saya punya tempoh pengajian saya. But kalau tanya saya tak menyesal sebenarnya. Alhamdulillah ada bantuan yang datang daripada berbagai sudut. Daripada Oxford saya dapat funding daripada Oxford juga. Syukur alhamdulillah. Saya akan ceritakan dalam season yang ini, dan beberapa tips macam mana saya writing thesis, saya punya Viva saya, alhamdulillah saya sangat enjoy. Walaupun saya hampir-hampir tak lepas because of this very one question, because of this satu soalan, saya hampir-hampir tak lepas. Panel kata, Nazri, if you can't answer this very question, we cannot proceed. Saya masih dah wallahu a'lam bisawab. Saya akan ceritakan dalam one of the episodes, ya. Dan hari Viva, selepas Viva, dan saya akan tutup musim yang ke-9 ini dengan perjalanan graduasi saya pada hujung tahun 2017. Very beautiful. Okay, baik. Sebelum kita tutup kita punya video teaser ini, sekali lagi saya nak welcome everyone yang menonton video ini. Yang pertama adalah sekiranya anda ada apa-apa soalan ataupun ideas untuk kita mantapkan lagi series ini, sila komen di bawah. Kita sama-sama build this up, untuk manfaat kita bersama, dan anyone yang akan membaca ataupun menonton video ini, series ini, kita sama-sama memberi manfaat yang terbaik untuk manfaat semualah. Okay,
Itu yang pertama. Yang kedua, saya appreciate sekiranya anda dapat share this very teaser video ini ataupun poster yang saya ada letak dekat bawah nanti, the complete season and the episodes. Boleh share dengan sesiapa yang rasanya akan dapat manfaat daripada siri inilah. Antaranya siapa yang nak sambung belajar degree, masters, PhD, postdoc juga. Postdoc saya pun buat postdoc fully funded alhamdulillah di dalam dan di luar negara. Dan siapa yang minat tentang productivity dan motivation dan sebagainya pun bolehlah anda share this very video dan channel saya in general dengan insight-insight yang sebeginilah. InsyaAllah kita sama-sama kita besarkan lagi kita punya community orang-orang hebat ini. Okay? Dan saya pun welcome kalau ada any of you yang rasa macam okay Dr. Nazri, saya nak tumpang nak buat business dekat doktor punya channel, sponsor dan sebagainya. I would surely consider that. Saya akan consider sponsorship dan sebagainya. So long kita tak compromise quality of the content dan sebagainya, I would be more than happy untuk kita sama-sama lah, kita support each other lah. Dan sebagai penutup, saya nak rasmikan mega series ini yang bertajuk Oxford Kesarjanaanmu Ku Rindu, dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Mudah-mudahan mega series ini dapat memberi manfaat untuk semua yang menonton, untuk menjadikan kita manusia yang lebih baik, manusia yang berguna di atas muka bumi ini dan di akhirat kelak insya-Allah. Okey, dan kepada siapa yang masih belum lagi subscribe, jangan lupa subscribe untuk anda so that you won't be miss out dengan any new videos berkenaan dengan this very series dan juga in general tentang productivity, motivation, self enrichment dan sebagainya lah. Okey, dan kongsi-kongsilah dengan rakan-rakan anda juga. Okey, kita jumpa lagi dalam video yang akan datang insya-Allah. In the meantime, saya doakan semua jaga diri elok-elok ya, jaga makan pakai, jaga tidur, jaga mak ayah juga, doakan mereka. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Jaga diri semua. Bye bye. Assalamualaikum.